tänases saates teeme juttu loomasõbralikest valikutest ja taimetoidust. Saate teises pooles tuleb meile külla kaunis Simona Tätte oma vahva väikse tütrega ja õpetab meile oma laste lemmikretsepti toortatrast. Praegu aga oleme väga progressiivse kooli juures. See on Tallinna 32. keskkool ja juba aasta otsa on siin olnud võimalik saada koolisööklas taimset toitu. Kuidas koolipere on selle vastu võtnud, seda lähme praegu uurima. Me oleme Tallinna 32. keskkooli sööklas, kus juba üle aasta serveeritakse õpilastele ka taimset toitu. Ja siin on taimetoidu entusiastid Pirte ja Katriin. Hei! Hei! Millised need taimsed toidud on siis olnud, mis te siin söönud olete? No siin saab hästi mitmekesiselt. Siin on igasuguseid suppe, püreesuppe, seeneseljankasid, kotlete, mingeid lillkapsapadasid, et kõike. Hästi mitmekülgselt saab seda süüa. Mis te eile sõite? Eile sõime me seeneseljankat ja see on meie lemmiksupp. See on väga hea. See on tõesti väga hea supp. Ma saan aru, et süüa saavad nii need, kes on veganid, kui siis ka need, kes on vegetariaanid ja need, kes lihtsalt liha vähendavad, eks ju? Mõningatel kordadel on see, et kaste on kuidagi piimaga või millegi tehtud, aga noh, siis on nagu valik juurde, et sa võid ka ilma võtta selle täitsa. Ja et hästi tullakse vastu, et kui sa ütled neile, et küsid, et kas siin on muna või midagi, siis näiteks meie klassi ajale tehakse eraldi neid kotlete ilma munata, et see on nagu kokatädid tulevad hästi vastu. Kui levinud, siis on taimetoitlus üldse põhikooli ja keskkooli õpilaste seas? No mina ütleks, et iga aastaga aina enam tuleb juurde neid taimetoitlasi ja veganeid, et see väga levinud. Ja ma arvan, et see läheb edasi, see kasv. Ja minu jaoks oli siis, kui ma gümnaasiumisse tulin, kui me koos tulime, et siis oli nagu selline suur üllatus, et siis hakkasid hästi kõike nagu selle taimetoitlusega ja kõigega tegelema. Et gümnaasiumi algusest peale on olnud hästi selline teemas. Aastatega on nagu hästi tõusnud, hästi populaarseks läinud. Miks see taimetoit keskkoolis, põhikoolis nii populaarseks on saanud? Ma mäletan, et kui te alustasite, siis oli siin umbes 40-50 inimest, kes sõid ja praegu selline hüppeline tõus. No põhjuseid on ju mitmeid tegelikult, et on neid, kes on tervise pärast ja ka neid, kes lihtsalt tahavad proovida eksperimenteerida. Mina ise hakkasin ka niimoodi, et lihtsalt mõtlesin, et prooviks ja hakkas meeldima. Siis on, kes põhimõtete pärast ei söö, et see on hästi erinev, mingid allergiad ja nii edasi. Ja siis kindlasti ka see, mis veganitel on põhimõte, et loomi hoida. Ma arvan, et ka see on väga suur põhimõte selle juures. Meie hakkasime üldse, me käisime suvel koos tööl ja siis me hakkasime lihtsalt sellest lihast kuidagi niimoodi koos emalduma ja nüüd me oleme siis mõlemad taimetoitlased tegelikult. Kas vanematele pidi ka selgitama, miks te soovite koolisööklas taimetoitu süüa? Ei pidanud. Ma juba eelmisel aastal tegelikult sõin taimetoitu, sest et mul on lihtsalt maitsebki see rohkem. Ei pidanud selgitama. Eks nad ikka küsisid, et miks ja kuidas see tuli ja siis sa seletad neil ära ja nad olid mõistvad ja kõik läks nagu kuidagi sujuvalt. Peale seda, kui ma olen liha söönud, siis mul on väga raske olla. Sellepärast ka eelmine aasta ma ka juba hakkasin taimetoitu sööma. Lihtsalt palju kergem oli olla. Aga selline klassikaline hirm, et kui sa nüüd hakkad taimetoitluseks, siis sa kindlasti lapsi ei saa, ei kasva, sured maha, kõnged selliseks nõrgaks ja üldse võimused sa elada nagu ei saa. Me teame, et need on müüdid, aga ma mõtlen, et need on levinud siiski need müüdid. Kas te pidite kuidagi selgitama, tõestama ennast vanemate või siis ka õpetajate ees? Ei, mina ei ole seda pidanud tegema, sest minu arust tänapäeval on nii levinud kõik need teadmised, et see on müüt ja mis ei ole müüt ja kõike saab internetist igalt poolt otsida ja ma arvan, et meil on neile vastu panna neid fakte palju rohkem kui neil meile, et mina ei pidanud midagi selgitama. Ja minu ema on ka proovinud ise seda, nii et selles mõttes on teadlik sellest juba enne, et sellepärast ei pidanud üldse midagi seletama. Kui näiteks rääkida loomasõbralikust tarbimisest, keskkonnast, vegantoidust, taimetoidust, kas õpetajate seas on see okei, hästi vastu võetud teie meelest? Ma arvan küll. Meil enda teatriõpetaja ka sööb rohkem minu meelest taimetoitu. Ma täpselt ei tea, kas ta täitsa on jäävaba. Aga jah, minu meelest küll, et see on väga vastuvõetav. Vähemalt minule ei ole keegi midagi ette heitnud või halvasti öelnud või kuidagi imelikult vaadanud.
aktsepteerivad, jah. Vanasti räägiti bioloogiaõpikutes oli ka toidupüramiid, eks, kus on see piim ja liha ja muna raudselt sees ja kui sa neid ei tarbi, siis oli juures ka kõik, mis juhtub, et no see hirmu propageerimine oli hästi suur. Et kas tänapäeval on midagi muutunud selles osas? Ma arvan, et pigem ongi tekinud mingid vaidlusi nagu klassikaaslaste vahel niimoodi nagu tunnisiseselt võib-olla, aga õpetajatega vist ei ole, vähemalt mina ei ole kogenud midagi sellist. Leidsin Tallinna 32. Keskkooli koridori pealt ühe õpetaja, tema nimi on Eeva Kalbus ja kes on teinud ka selle valiku, et sööb siis iga päev taimetoitu. Hei Eeva! Tere! Eeva, kuidas see valik siis nüüd sul tuli? Sa ütlesid, et ennem sa isegi üldse ei söönud, aga siis kui taimetoit tuli, siis just kui välisid selle? Jaa, et minu jaoks oli nagu väga tore, et kooli tuli see võimalus taimetoitu süüa, et siis mina saan ka ühe sooja toidu päeval, mis on ette valmistatud. Ma kohe olin siis see sööjate nimekirjas ja siia ma nii söön. Ma küll iga päev ei söö, et see sõltub natuke, kuidas mul see graafik on, et kui mul on lühem päev, siis ma võib-olla jõuagi sinna. Aga igatahes minu jaoks on see suurepärane valik, et muidu ma oleksin, noh, pidanud rohkem toitu kaasa võtma lihtsalt. Nii et muidu sa siis eelistad ka väljaspool kooli taimetoitu? Jah, et ma liha ei söö. Hästi natuke vahel võtan kala, kui ei ole väga varianti, et kui lähed kuskile restorani ja ei ole üldse mingit toite, aga siis kala on, siis ma hea küll ma võtan kala. Või siis, kui minu isa teeb ise suitsutab ja võib-olla nüüd lohusolust kalameestelt ostab kala või midagi sellist. Kui lihtne oli õpetajaskonnale tutvustada taimetoidu ideed? Kuidas sa ise tunned, et kas sul on siin veel mõtte kaasasi õpetajate seas? No võib-olla ma ei olegi nagu nii pidanud kuidagi tutvustama. Ma arvan, et see ei ole eriti nagu minu prioriteet elus, et ma pean kõigele nagu taimetoitu tutvustama kaas õpetajatele. Aga meil vahel on juttu ikka olnud. Et, ja kindlasti tekib diskussioon alati taimetoidu põhjal, et kas kus me saame oma valgud kätte ja kõik liha peab sööma. Ja, aga samas ma siis kuulan ja lasen kõigil vaata arvata, mis nad arvavad, et nii iga üks ikkagi leiab ise selle info, mis tema tahab. Kuivõrd sa oled kursis sellega, et kas taimetoit on kuidagi kasutud ka praeguses õppesüsteemi? Et kas kuidagi tutvustatakse õpilastele ka taimetoidu põhialuseid koolis? Tegelikult nagu eraldi ma ei ole küll kursis, et nagu praegu oleks, ja see ei ole ka minugi, ma teatriõpetuses seda küll ei tee on ju. Ja see peaks küsima võib-olla mingi teise aine õpetajalt, et kuidas temal on seal. Aga ma arvan, et tänapäeval noored tegelikult on üsna teadlikud, et kes tahab, leiab infot ja uurib ise. Ja võib-olla vanemad samamoodi räägivad, et ma pigem arvan, jah, et tegelikult keda see teema puudutab, see kuidagi hakkab ise otsima nii kui nii. Kuidas loomasõbralikud välikud üldse siin kooliperes levinud on? Mulle tundub, et näiteks õpilaste seas on taimetoit väga populaarne. Et muidugi on väga palju ka lihasööjad, kes söövad tavatoitu. Minust on huvitav see, et mõned õpilased, kes ütlevad, et nad on tegelikult tavalised lihasööjad, aga nad koolis hea meelega söövad taimetoitu. Et iga kogu aeg ei pea liha sööma, on ja see peab iga toidu kord seda saama või iga päev. Või et see talle meeldibki, et võib-olla koolis saab aega, et seda head pehmet taimetoitu süüa. On mõned õpetajad ka, kes kardinaalselt on siis sellise suuna vastu ja arvavad, et see on vale? Jaa, ikka olen kuulnud, et ikka peab sööma liha ja minu arust on see okei, et ma ei ole selline tüüp inimene, et ma läheks hakkaks seal rinde ees võitlema. Et ongi erinevaid arvamusi ja see on fine? Absoluutselt, jaa. Et igaüks peab seda oma rida tegema. Me saada suruda peale kellelegi midagi oma mõttemaailma. Ma võin teine kord vestlusse astuda sellega seoses, aga et see tema arvamus on temale okei. See on tore, et on loodud selline võimalus lihtsalt õpilastele, et kes tahavad, need saavad süüa. Jaa, siis tegelikult isegi mõnes perekonnas meil, ma tean, on ka see, et noh, ei ole seal usuliselt põhjuselt taimetoit lubatud, et siis ma noh, usun, et need lapsed saavad ka tänu sellele süüa. Või just, et ei ole liha lubatud, et siis nemad saavad taimetoitu siin koolis süüa. Mis need paremad toidud on sulle meelde jäänud? Minule meeldivad väga, mis need aga reedeti vist on need taimsed kotletid, need on alati väga head. Et mis iganes seal sees on, et ma tegelikult kokkateedid, et oskavad seda väga hästi teha. Ja seeneseljanka näiteks. Eile just sõin, et mõnusalt maitsestatud ja sõike vürtsiine natukene ja seened on väga head. Eeva, ma mäletan oma kooliajast, et koolipuhvetites oli alati väga palju valikus karastusjooke, igasuguseid klassikalisi šokolaade, valgest jahust saiakesi, meeletu valik, et siin 13. Keskkoolis on väga moodne puhvet. Mis teil siin pakutakse? No mina näiteks armastan aega, et sealt võtta taime ja vrappi. Et seal on olemas ka kanaga ja siis on ilma lihata. Et see mulle väga maitseb. Ja minu arust on teine kord ongi ta mul soolase toidu eest üldse. Siis on seal näiteks ka igasugus mingi peedimahlasid ja selliseid päris häid mahlasid. Et ma vahel neid ka võtan.
muidugi seal on mingisugused rummikooke, sellised ekleere on ka, ja, aga mis on näiteks eriti hea, on seal on ökojäätist. Et mis on see, ma ei mäleta, jäämari jäätiseid on. Need on ju vegan jäätised. Ja, et täiesti neid on ja aegalt ka siis lähen ja maiustan nendega seal. No mu lemmikud, maapähkli kirsi oma mu lemmikud, mis su lemmik on? Ma ei tea, mingi tume oli mustikaga ma pakun, oli midagi. Ja. Nii okei, okay, jäätiseid. Ja. No, et seal on natuke teistkused jäätised ka, aga eks sa saad siis valida jälle, et mida sa siis eelistad. Ja seal on mingi puuvillu ja juurikaid ja et neid saab ka vaadata. Super, aitäh Eeva! Aitäh! Meil on nüüd toidu oleme kätte saanud. Kuidas teile maitseb see baklažaani ragu? Väga hea. Väga maitseb. Väga maitseb tõesti. Ma olen teiega ühe nõul. Ma mõtlen praegu seda, et kui te oma vahel räägite taimetoidust ja keegi mõtleb, et, no, et see on tõesti nii maitsev on ja et ma vaatan, et sa oled äkki taimetoitlane, et ma tahaks ka hakata. Et, mis need põhilised küsimused on? Või mis, kas, no, kas endiselt on nagu õpilaste seas küsimused, kus saab B12 või raudo või valku? Või? Väga enam ei ole. No ikka küsitakse. Aga tavaliselt, no, juba ollakse nii nagu teadlikud, et pigem küsitakse, et kuidas su kehale siis see mõjund on ja et kas sul isusid ei teki, et pigem on küsin isud asja, et nagu kas sa vahel ei ole, et tahaks kananagitsaid või midagi sellist. No aga Mäkk on siin samas juures, et oled sa mõelnud selle peale, et tahaks vahepeal kananagitsaid? Muidugi ei ole mitte kordagi, ma ise olen väga üllatunud, sest et ma olin täiesti kindel, et nii, nüüd ma tahan kana ja liha ja mul tahad hullud isud, aga siia ma ei ole mitte kordagi tahtnud liha süüa enam. Kaua, ei isuta ka. Kaua sa oled olnud? Ma ei ole tegelikult üldse kaua olnud, ma olen 4 kuud. Kolm kuud. Jah. Väga vähe tegelikult. Tegelikult vähe, jah. Meil on klasside, kes on näiteks 2 aastat on nagu vegan täitsa. Mm-hmm. Et, jah. Kas teil on sellised inimesi ka, kes tulevad vegan peredest? See on nüüd äkki eksootika ju. Seda ei tunne, ei tea veel. Ja, ei tea ka, et ma arvan, et need pered, kes nüüd on nagu sellised vegan pered, et neil on veel nagu väiksemad lapsed. Yeah. Et need on alles, see on alles tuleviku teema, ja, ma arvan. Ja ma arvan, et äkki meie klassist tuleb mõni, kelle tuleviku pere kunagi vegan. See on väga võimalik. Kas seda loomasõbraliku elustiili kuidagi tuleb muud moodi ka välja teie siis kaasõpilaste seas, kui et ainult toit, et ütleme mingi naha, ja mingi kosmeetika ja nahkkaotud ka ja kindlasti. No mingi karusnahka ja sellisesse mina näiteks üldse ei kanna. Aga seda ma polegi üldse nagu ma ei lõuksu väga nagu kannud. See ongi kogu aeg selline teema olnud, et seda ei taha surnud looma enda peal kanda. Siin koolist te sõite taimetoitu lõunaks. Mida te sööte hommikul kodus? Mina proovin teha iga hommik endale putru, aga jah, vahest juhtub niimoodi, et ei jõua ja siis ma teen müslit endale lihtsalt. Ja sa kasutad siis taimset piima või? Ja kõige lemmikum on mul kaerapiim või siis mandlipiima on ka. Mina söön ise tehtud müslit, nagu kodus mul ema ise teeb müslit, koos siis maitsestamata jogurtiga, mis on vegan, mingi Alpro, mingi natural jogurt sellega koos. Vahel panen külmutatud marju ka sisse, kui on soovi. Mis teile üldse meeldib nagu süüa? Minu üks lemmikuid asju, mis ma ise kodus teen, on ma teen kiinuad, šampinjonide ja paprika ja juustuga. Et see näiteks mulle väga meeldib, mingid sellised kiinua ja läätsed ja mingid sellised toidud. Mina teen ka endale igast erinevaid vokke ja panen tofud sinna veel siis sisse. Ja tegelikult mulle meeldivad kõik need süksed sojapallid ja mingisugused süksed asjad ka, et need on väga maitsevad. Ja kuna mulle vanemad elavad Rootsis praegu, siis seal on hästi, suur, no, hästi palju suurem valik. Et siis igakord, kui nad ikka sealt tulevad laevaga, siis nad toovad mulle ka mingisuguse koguse igasuguseid tooteid, et siis ma saan nagu süüa neid. Väga äge. Eeskujulikud olete, et ise veel süüa ka teete. No, muidugi. Aitäh!